Bonjour à tous, j'espère que vous avez tous passé de bonnes vacances, même si la période est un petit peu compliquée. Dans le message que je vous ai envoyé en communication, j'ai rappelé qu'il fallait évidemment terminer les travaux qui n'ont pas encore été faits avant de faire celui-ci. Vous avez jusqu'à lundi prochain pour faire cette activité et je ne vous donne rien d'autre, donc c'est vraiment l'occasion de vous mettre à jour pour ceux qui n'auraient pas terminé ce qui était demandé. Lisez bien la feuille de consigne avant de lire les poèmes ou de m'écouter les lire. Vous pouvez même faire les deux en même temps si vous voulez. Je vous demande donc d'inventer un titre à chacun de ces poèmes, de dire lequel vous préférez en expliquant pourquoi. Vous pouvez dire aussi que vous n'aimez aucun de ces poèmes et vous expliquez aussi pourquoi. Puis ensuite, vous pourrez créer votre propre poème. Donc ça peut paraître un peu difficile, mais vous avez vraiment le champ libre, vous pouvez faire vraiment tout ce que vous voulez. Vous n'êtes pas obligé de faire en sorte qu'il y ait des rimes, c'est-à-dire des sons qui se répètent d'un vers à un autre, sachant que les vers, c'est l'équivalent de la ligne dans les poèmes. Donc voilà, c'est très libre et vous pouvez me poser des questions quand vous voulez, je réponds souvent assez vite. Si vous avez besoin d'un des documents dans un autre format que ce que je propose, notamment parce que j'ai mis beaucoup d'illustrations, donc je ne sais pas si ça va le faire pour tout le monde, n'hésitez pas à me le demander en communication, je peux vous envoyer juste les poèmes, il n'y aura pas de problème. Voilà, bon courage. J'écris des mots bizarres, j'écris des longues histoires. J'écris juste pour rire, des mots qui ne veulent rien dire. Écrire, c'est jouer. J'écris le soleil, j'écris les étoiles. J'invente des merveilles et des bateaux à voile. Écrire, c'est rêver. J'écris pour toi, j'écris pour moi. J'écris pour ceux qui liront et pour ceux qui ne liront pas. Écrire, c'est aimer. J'écris pour ceux d'ici ou pour ceux qui sont loin, pour les gens d'aujourd'hui et pour ceux de demain. Écrire, c'est vivre. L'océan a peur de moi. Quand il me voit arriver, il se retire très loin. Je lui parle doucement, d'une voix de coquillage, pour tenter de l'apaiser. Mais chaque fois c'est pareil. Il me faut au moins 6 heures pour enfin l'apprivoiser. Alors il revient vers moi et il me lèche les pieds. Il arrive que, rentrant tard, par les longues routes du soir, les chevaux tout à coup s'arrêtent et, comme las, baissent la tête. Dans le charrette, le fermier n'esquisse pas le moindre geste. Pour les contraindre à se presser, la lune, sur les blés jaunis, vient lentement de se lever, et l'on entend comme le bruit d'une eau qui coule dans l'été. Quand les chevaux rentrent très tard, le fermier ne sait pas pourquoi, le long des routes infinies, il les laisse avidement boire aux fontaines bleues de la nuit. Écoute mon enfant, les vers secrets des branches et ceux de la sève qui irrigue l'arbre. Regarde danser l'abeille, perce le secret de cet alchimiste qui transforme en miel la poudre d'or des fleurs. Mets ton oreille contre la mousse du rocher pour capter le grand secret des pierres. Cours vite à la mer et laisse-toi bercer par le secret du chant des vagues. On a perdu la clé des champs, les arbres libres se promènent, le chêne marche en trébuchant, le sapin boite à la fontaine. Les buissons jouent à chat perché, les vaches dans les airs s'envolent, la rivière monte au clocher et les collines cabriolent. J'ai retrouvé la clé des champs, volée par la pie qui jacasse, et ce soir, au soleil couchant, j'aurai tout remis à sa place.
Elle est venue la nuit de plus loin que la nuit, à pas de vent, de loup, de fougère et de menthe, voleuse de parfums, impure fausse nuit, fille aux cheveux d'écume, issue de l'eau dormante. Après l'aube, la nuit tisseuse de chansons s'endort d'un songe lourd, d'astres et de méduses, et les jambes mêlées au fuseau des saisons veillent sur le repos des étoiles confuses. Sa main laisse glisser les constellations, le sable fabuleux des mondes solitaires, la poussière de Dieu et de sa création, la semence de feu qui féconde les terres. Mais elle vient la nuit de plus loin que la nuit, à pas de vent, de mer, de feu, de loup, de piège. Bergère sans troupeau, glaneuse sans épis, aveugle aux lèvres d'or, qui marche sur la neige. Voici donc les longs jours, lumière, amour, délire. Voici le printemps, mars, avril au doux sourire. Mai fleuri, juin brûlant, tous les beaux mois amis. Les peupliers, au bord des fleuves endormis, se courbent mollement, comme de grands palmes. L'oiseau palpite, au fond des bois tièdes et calmes. Il semble que tout rit, et que les arbres verts sont joyeux d'être ensemble, et se disent des vers. Le jour naît couronné d'une aube fraîche et tendre. Le soir est plein d'amour, la nuit on croit entendre, à travers l'ombre immense et sous le ciel béni, quelque chose d'heureux chanté dans l'infini. Terre-lune, terre-lune, ce soir j'ai mis mes ailes d'or, dans le ciel, comme un météore, je pars. Terre-lune, terre-lune, j'ai quitté ma vieille atmosphère, j'ai laissé les morts et les guerres, au revoir. Dans le ciel piqué de planètes, tout seul, sur une lune vide, je rirai du monde stupide et des hommes qui font les bêtes. Terre-lune, terre-lune, adieu ma ville, adieu mon cœur, globe tout perclus de douleur, bonsoir. Bel astre voyageur, hôte qui nous arrive des profondeurs du ciel et qu'on n'attendait pas. Où vas-tu? Quel dessein pousse vers nous tes pas? Toi qui vogues au large, en cette mer sans rive, sur ta route, aussi loin que ton regard atteint, n'as-tu vu comme ici que douleur et misère? Dans ces mondes épars, dis, avons-nous des frères? T'ont-ils chargé pour nous de leur salut lointain? Ah, quand tu reviendras, peut-être de la terre, l'homme aura disparu. Du fond de ce séjour, si son œil ne doit pas contempler ton retour, si ce globe épuisé s'est éteint solitaire, dans l'espace infini, poursuivant ton chemin, du moins jette au passage, astre errant et rapide, un regard de pitié sur le théâtre vide, de tant de maux soufferts et du labeur humain. Il voulut peindre une rivière, elle coula hors du tableau. Il peignit une pie-grièche, elle s'envola aussitôt. Il dessina une dorade, d'un bond, elle brisa le cadre. Il peignit ensuite une étoile, elle mit le feu à la toile. Alors, il peignit une porte, au milieu même du tableau. Elle s'ouvrit sur d'autres portes, et il entra dans le château.